mandibulise kootata be-leadership, ootata abadala, elders, namadiyakoni. Ndibulise umfundisi lapha ekhaya in absentia, abelungu basilungisele faka amagama amapulisi ngabathethe in absentia. Ndibulise ootata bonke, ndibulise omama, obhuti nosisi, nabantwana ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Mandicela uxolo ukuba ndifike late. Imoto yale ndihamba ngayo ibinakho ukukhohlela okuthile, kwanyanzeleka ukuba nabe ndingayibhukishelanga this morning mandongxengxeza abanandifakana ndawuba ndahlala apha ecaleni kwayo ukwenzela uba ndiqiniseke ukuba iyenziwa yamthatha yendifune ngofo. Sibulela uThixo osithweleyo wazosibeka apha, sibulela nothandazo. Ndibulele kumfundisi ne-leadership yenkonzo ukuthi ndicelwe ndizokhonza ngezwi lenkosi apha ekhaya. Ndibulele nothandazo yenu ngokuthi uThixo enze kanjalo. Ukushumayela ayonto endiyithandayo. Wabe kuthandekazi ukwenza ndisithumile ngendingashumayeli. Ayingomcimbi olula ukushumayela. Uphinde ube worse ke xa ushumayela ekhaya. Uma-ke ndikhuphe ii-credentials zam kancinci, ndiyacinga bakhona abantu abanobuza umntu waphi. Ndiqale kule ndawo kuqala. Ndigqibele ukuza apha ngo-2013 xana ndisenzelwa umfundisi wethu, umfundisi uVoyi, nge-farewell. Ndandikhona kanti ngo-2000 ndandikhona apha sikhaphe abantwana be-Sunday school. Sahuswa nini, safikela ekubeleni okukhulu. Umfundisi ngelo xesha umfundisi uTata Mancuka. Kanti nangaphambili isengumfundisi uba uGambu, Tata uJale. Ndizama uzilanda ndizamulanda mna kuba noko apha ezweni angafiki namhlanje. Nangenye imini ke nangenye imini sawuse ndimtyela ixesha ndibelibele ukuzilanda. Ndisinzwe ndisemtsha kakhulu, ndasinzwa ndakhonza ngapha kule nkonzo. Kanti benalo ithamsanqa lokuya kwenye inkonzo, ndibe namava athile ndiphinde ndibuye ndize apha. Niyaliva mos? Ndisinzwe ndiseyinkwenkwana ndoluka ndila ndatshata ndaba namatwana apha. Siyalungisana ke ndisiva baphinde zirhaxayo into enza usithethe uzazi uba ndisifundayo kwenye indawo ndisifundela. Nyaliva mos? Kuyoba kwindawo ezithile ezirhaxayo. Umthetho wam andingomntu wento ezirhaxayo. Umthetho wam utata ndimngcwaba kulo nyaka upheleyo. Zange sabhidana nangemine. Napha ekhaya sinodadewethu nobantawethu. Into yokubhidana zange sanayo. Ngenxa yesizathu sokuthi xa into omnye ayibona imnyama into omnye ibona imhlophe, asibe nendlela yokuyilungisa ngaphandle kokuthwa.
nithi amen. Hayi so lapha last week usengangelizwe ngokudala. Lento ngiyawathatha follow etheni. Yazi bacima kushiya lapha kanti so lapha. Bakhona abantu engaziwa. Hlamba ngaphansi kwabanintsi. Ukuzama ufeza noma andinokufika. Lo data aba ndiyabazi xa kuba ndimtsha. Isebenzimo obazi yobona. Bananazi ngomsondo. Sinikwe umxholo apha. Lo mxholo uthi insuku ezisixhenxe uzokubuyiselwa kwemvuselelo. Ndama ndithola kakuhle. Ndithola kakuhle. Ingathi xa ikhumsha 7 days of restoration revival. Cela sifunde ilizwi lenkosi. Namxola ndikunuka ozikuzole leyo lethu nanombula sithethele. Ndiyanazi baniqhele umfundisi. Nayibona mse. Elikhile phaya kuncwadi kaHagayi chapter 2. Sifunde verse 4 no verse 9. Hagayi chapter 2 verse 4 and 9. Noma ke ngoku yona Mama Palace. ubani nakuni apha oseleyo abayibonayo lendlu isebuqaqawulini bayo boku Sacela uthethe ngalo nje wakhe wombethu okwenzela uzuko nodumo lwegama lakho. Injongo zakho zifezeke. Uthi elizweni lakho Nkosi xa abafundi babe ministerisha wawusebenza kunye nabo. Ungaqineli bona kodwa ungqinela ilizwi lakho. Sacela nasebusuku nje kuba sisebenze kunye nawe nje Nkosi. Ngegama leNkosi Yesu Kristu. Amen. Ngicela undifundele uEzra isahloko sesithathu iverse 12. Niyandivumela masingasuka. Noko nomfundisi wengeke nimbone sukile hamba apha eTV Facebook. Mntana ufoyi kunjalo lake ndibona sukile noma ngabe uzohlokova kusuka nje. Kawufundeke uEzra 3 verse 12. Isilithi kubabingeleli nabaLevi nenhloko zezindlu zoyise
xantlomini zabantu okanye amaqela amabili. Yakhiwa itempile. Njengoba kusakhiwa nje itempile, kukwiqela lokuqala alivuyi livuyiswa yintoni iqela lokuqala? Iqela lokuqala lizalelwe eBhabhiloni. Lalingekho ngela xesha uThixo ekhonzelwa kwaSirayeli. Kwa uZerubhabheli lo uthethwa ngayo kule ndaba esifunda kuyo, wazalelwa eBhabhiloni. Eligama lithi Zeru lithetha born, Babel, eBhabheli. Wazalelwa eBhabheli. iBhabheli xa ufika kwiGenesis, eligama lithi Babel ilathiywa ngela xesha uNimrod wayesakha inqaba ezafika ezulwini sakhumbula. uThixo wabachitha wathi mandibenze babe ne-confusion, isiwiliwili. Ngamanye amazwi xa uthi Zerubhabheli uthi umntu ozelelwe kwindawo yesiwiliwili. Andiyacacisa. Now aba bantu baphuma kwindawo yesiwiliwili. Kwesi siwiliwili bebekhonza kuso bekuneTempile. 1, 2, kule ndawo bakhonzela kuyo aba bantu bavunyelwa nje uba babe nezinto abazizindlu zesikhungu, synagogues. Iqale ngexesha laseBhabheli lwe-synagogues. Ngoba khonzela kwisinagogu babexelelwe ukuthi ningakulingeke apha eBhabheli nenze imibikelelo kuYehova. Nikhona? Ningakulinga nje? Ngoku bavuyiswa yinto yoba okokuqala xa kwakhiwe le tempile naku kusenziwa imibingelelo. Yintoni libavuyisayo kwimibingelelo? Utata uBhengu imbali ithi, cana mamla kakuhle seriously, ithi imbali ukuya kwakhe eBhayi wayehamba nomfundisi uMalani, James Malani, ngo-45. Kwakutheni ze bahlangane aba boyi-2? Ufuna ukuchazela history. Aba bantu bayi-2, uMalani usindiswe eEngland, wakhuliswa ngutata ekuthiwa nguStephen Jeffries, enomfo wabo ekuthiwa nguGeorge Jeffries. Xa bebizwa abo bayi-2 kuthiwa ziiJeffries brothers. Wathunyelwa eSouth Africa uJames Malani, nihamba nami, as a missionary azowuvakalisa uYesu. Uthunyelwa emva kwemove kaThixo ekwakuswa yiPentecostal movement, intshukumo kamoya, eyathi phaya kwi-1915, 14, 16, 17, 20 nto yayiseyijongisa umetyiso ezantsi. Yaqala kakuhle ikumoya, kodwa ngoku seyisenyameni. Basindiswa oJames Malani seyisenyameni, sekuxutywa sekuseBhabhiloni sisiwiliwili. Ilibandla likamoya ngegama. Bavuswa nguThixo oJames Malani. Omnye womntu owayevuswe nguThixo uHubert C. Phillips. Wokuqala umsebenzi eNelspruit bakhutshwa libandla
elaliqalwe nguStephen Jeffries kunye noGeorge ubrother wabo omncinci ekuthiwa xa libizwa Elim Pentecostal Churches. Eli bandla lalisiliwa ngalamaPentecostal oqala kusithiwa wovuka engcini ngoba bavuswe nguThixo umlilo ucima. Abona abantu bayingozi uThixo xa erestore evusa ayingoba bebekhona xa umlilo uvutha. Ngabafike umlilo ucimile kothiwe uthuthu. Bathi bawutshilelwa abatshilelwayo kuthiwa asiyazi le sazi uthuthu thina. Wesa nizambuza nina uba le mbali usibalisela yona sizenza asemndiyabuza usushumayela nje eBhayibheli le mbali sizenza khafuna ukizafaya first aid uncacisa le mbali khafundele uzayo ngakho abantu bayafuduswa bengazi. okay Nabazukileyo kubo abangabafo benjani. hlala phansi khumsha. Therefore my people will go into exile because they lack knowledge. And her dignitaries are starving, and her masses are parched with thirst. Another version, yes, Lord. Therefore my people have gone into captivity. In the bangele wabantu bam, the 10 tribes sithinjwe zothwe Syria. And the 2 tribes of Benjamin, not Judah, baye Babylon bathinjwe. Tata kusizathu lo. Because they have no knowledge. Bathinjiswe ukuthi ngazi. Bathinjiswe ukuthi izona. Kaphinde uqhube tata lefisa. Their honorable men are famished, and their multitudes dried up with thirst. Amen. Umbona umuntu honorable. Enjani? Umbona indlela axoxa ngaba ekuhloniphekile. Kodwa ngenxa ungazi. UseBabylon ehonorable. Xa bisuthi mhlemfundi kodwa useBabylon. Kuthiwa utyiwa indlala. Xa unombuza unguye umuntu kamoya uzathi ndisele usibandla kamoya unawo zona impawu zikamoya sabe likhumbuza marks of Pentecostalism. Kukumahluko phakathi kwemoto ne-aeroplane. I-aeroplane maqale ngemoto zinamavili zoyi-2 futhi ziyakwazi ukuhamba emhlabeni ethini zoyi-2 kodwa i-aeroplane ihamba umzuzwana emhlabeni iyantinga kwedini antwiyu ihambe phezulu umuntu kamoya ke zimpawu ezo zoba olule impiko zakhe athi Kanithi amen. Amen. Umuntu oqashwe apha eEast London Airport ngithi intoni ngomphako. Kimphako. Oqashwe eEast London apha kanti i-aeroplane esaground weGoli kodwa manje sihlala eGoli. Zange wazibona i-aeroplane. Mhla yafika i-aeroplane kwezi yakhululwa i-aeroplane eGoli ziza eKing Power. Uzada ndiyazi ukuqashwa singekho. Nje mangithethe restoration isama yona. Kanithi amen. Amen. Lo uhloniphekileyo kodwa indlala imphethe and unxaniwe
Uyalazi iphawu lendlala. Uphawu lendlala. Ufuna lazi? Bonisa lo. Manqanza bonisa. Indoni le utaka ungahle musilo indoni utata wabuyazi indoni ayeka bakushla yibibi le indoni AP bamba uthi kuthini na ke ngoko bazalwane xa subani ehlangene omnye unale thina manene is aramas ngeli pipi xa sekonzweni sithi siyodla Jesus. so thina isifuka sibe kanje futhi uthi ulingile uthi omnyuna mamela ubusinsini ngicela mamela uthi unasithengisa unaso isipho esilapha ongathi xa sihlangene na uphake lo aphake leya na lo aphake leya na lo aphake leya ora xa unxibe kanje uzawuphaka kanjani ayidebisi xa unxibe kanje ichaza ne-age yakho mase mandimiye kwi-age yakho ichaza neminyaka yakho umntwana neminyaka engangami tata ungazi kufanele uthi manje xa ndinxibe kanje ndithi ndityisile apha enkonzweni kugcwele abantu abazokutyiswa singatyelwe nabatyisa nikona yenziwa yintoni loo nto kukungazi imtyindlala engazi thixo indlala umphumela wokuthini wongazi uthi uyesu xa ethetha ndiyabamba xa sendifile kubawo uzawunithumelela omumthetheleni xa efikile yena uzawuhlala kuni mamela and into ezawukwenzeka kuni uzawuphuma imilambo eziswini zenu esa ebomini obungunaphakade komile apha umanga ndiye apha ephakamisa tyhinde zasikazo mandiphi umbuzo wami uthi ningandifika kubazali bami andithi abantu xa behamba indifika kahle xa kule ndifuna ukulungisa apha ekuhambeni ungathi uphuma ibandla uxelela ujikeleza wokuyokhangela ukudla uhonorable ngumnomzana wenziwa yintoni yindlala impendulo nonxano ikhona into nonxano ayikho ngaphakathi imifula ufana usela uyo wena elapha kuwe akukudla kaphuphile yindlala yodwa ubungazuyithetha
apha kanti amen. Uthi naye ngokuleza asibanhlanga ngecala benkonzweni phi kulo nawo sihlangene nalo sihlangene ezakho sibhalwe pha mazenzeke yabona umsebenzi izandla ezinenzinto uyasebenza usenza masihlangane kwenzeke ezazinto sibhalwe sihlele abazalwane endaweni i-restoration isondelo ibona iyabhekela umoya engcwele uyabhekela kwindawo ekuthethwa kakubi ngabantu kanti abantu bebenolwazi ulwazi abanalo beluzawususa ibibi loyizise ndona uqase isenene fast forward utozodibana abazalwane Thixo ndizawudibana abazalwane undiphathise ntoni endizawufika ndiphake yebo nto ndikama history ivile kwasatsa history uba umcimbi lapha emazini ungaze ubethi into yakuye ujayiwa lapha ekhaya kanti kukungazi ubethe impendulo emithandazo yakho kukunini uthandaza Thixo sibuyele asithixo xa isibuyela ngoku ndicane nimamele Zenzo 12 xa isibuyela uThixo ilizwi likaPetros lingaviwa ngumakhulu okanye utamkhulu liviwe intombazana ayikhona ikhona ivoice esemnyama eyimpendulo imithandazo yethu athi xa isixeleka nansi impendulo emnyango ndekathula sathanda zakho ukuPetros uzaphuma ebusuku ikhona xa sithandaza sinendlela ethile esicinga ukuthi Thixo xa iphendula ufanele baphendule ngayo not ngendlela yakhe ngoba sithi kufuneka aphendule ngento yoba xa umantyi okanye ijaji lixoxa ityala kaPetros emini ivele ithi hayi ndikukhulule Petros le dimension yokuthi xa kuthandazwa ngabazalwane abakho nasenkonzweni basemzini Oh, Jesus. emzini kamama kamakho uThixo wathi lo mthandazo ushumi isizwe ngeke ndihlale ndithule nje wathumela ingelosi yakhe lokukhupha uPetros ejele yesa naye ebusuku omanje babefika ngo-8 uPetros akasala anithi amen babhidwa yilonto uba babhidwa yilonto nathi yasibhida namhlanje nasifuna kanithi amen lebethu na enanzasisa kodwa incindi nazo zolisa ndibona na 6 years engathathi sesimama esedlekwaza futhi into azaziyo zinzima zodlule ezixekwaza ndiyabona uThixo yedwa ungenawo ukwazi ukuzitshiya emntwaneni naxa sibajonga namhlanje school sibona nje abantu abanamsebenzi uThixo akabhezi serious uyasebenza phaa uyazitshiya bayaphangela njengoba bengakuthi khawuthi amani Thixo umalani wayehlala wawuthi banomfundisi obheni mawuyise Phillips ma-Austin Chana and-Nelspruit into ngoyibombela ndifuna ukulandela uTata uBheki ndibene njani nabo uTata uBheki 1928
kufike uStephen Jeffries apha eSouth Africa asumayela kodwa uBhengu aye kule mvuselelo akakasindiswa xa efika kule mvuselelo engasetyenziswa uStephen suka madoda wathi utata uBhengu Thixo sohleli pha estadium mhlawumbe asindiswa ndicela umsebenze njengalakatata onomthina bavuyela uvuselelo thina sesizwa Thixo sambele sifumana nabantu le mvuselelo kaStephen kodwa nanku umune uthandaza mfana uthandaza wasithi uThixo mhlawumbe asindiswa obuKristu bu-average ngoba ngengumuntu nje no funa nje unyaka olandelayo 1929 wathumela imissionaries eziyi-2 America uThixo zisuka eFull Gospel Church zafikela eKimberley ephangela khona wasindiswa emveni kobesindisiwe umhloba kaThixo waphinde wabuya uStephen ezokuba imvuselelo eBloemfontein ubuya kwakhe wayemane esuke eKimberley utata uBhengu esiseBloemfontein kwimvuselelo sikaStephen esandasindiswa wabhaptizwa emanzini amaninzi nguStephen Jeffries uthe ke ngoxa eseDurban wamazi uba uStephen benobrother wakhe uGeorge banayo into early Pentecostal churches weva kwipost yokutitsha nobe bengutitshala wayekhona interpreter yena ese Nelspruit ufuna utitshala ozakutitsha apho kwi-Elim school uyaphi kwi-Elim school zininzi izindawo enokutitsha kuzo mani utsalwa yilanti ngathi idibana uStephen utsale mamela kulapho ke badibene khona uMalani nabani notata uBhengu bangene e-Assemblies of God nge-Elim apha eSouth Africa kwabonakala ukuthi xa sebengenile bona i-Assemblies of God yalapha eSouth Africa ayifani ne-headquarters yayizelwe ngelaa xesha ngoba kwi-headquarters sebejongisa umetyiso ezantsi yiyo le nto badicayida ukuphuma 1964 zininzi izinto ababesohluka ngazo komkhulu kunye noBhengu noMalani uBhengu noMalani zininzi izinto ebefana ngazo Anithi amen. Amen. Kodwa abadala bayamazi umfundisi uJohn Bond, the longest serving chairman we-General Executive, wayefana qithi notata uBhengu. Nakwaqala ukugula eMalawi uBond wethu. Apha khoyo uBhengu nentete uBond lapha. uBond usuka eDurban. Thixo sasalandela into zasifaka history. Na history ndifuna uyibona. Ngayiyeka nasesikolweni. Umuntu nawe maths. Mathematics. Mathematics. Once you speak of differentiation and integration, you're talking to me. Mathematics. Euclidean geometry, trigonometry, and he has not detail. Oh, where physics. Talk to me about thermodynamics. So far. Do you know where chemistry? Chemistry. Ifundela ityekeza chemistry. Andiyazi ngalithetha. Hayi mina ndingumuntu we-financial accounting. Talk about debit, credit, debit, credit, debit, credit. Talk
talk about subsidiary journals, then you're talking to me. Talk to me about the general ledger. Talk to me about bank rec. So bank rec. Don't even talk to me about balance sheet, because that is the old terminology. Talk to me about the statement of financial position. Don't talk to me about income statement. That's old terminology. What will tell me history? Kwaleyo ine history. Bi history ayawibamba uzabane nqa. Kwakule financial accounting to the bank. Usasixela ngo-X61 ka-1973. Uyeva? Kanti usasithetha ngo-1998 wona vele. So I give them a history. Once ulahlelwe history yakho ulahlekela. Ngoba uzazi nento oziphuncuke lesizwe. Anvale. Ndicela ukhumsha into yakhe yakhunyishwa ngumfundisi waseAssembly of God olixhego ngo-1933 kuthiwa lo mfundisi uDr. Ken Chand. The church that doesn't know its history is condemned to repeat the mistakes of its history. Ken Chand. Kumalani nopi. Wasukumalani eDurban. Sorry, uJohn wavisitela umalani noBhengu eBhayi. Xa efika phaya wamnika ipulpit. Tsane mamela. Wanika ipulpit uJohn Bond. Uyinikwa ngubani? Umalani. Washumayela. Hey, yashumayela la uBond. Xa igqiba ushumayela wamncoma umalani. Wamxhawula. The message was powerful. John. Oh no, mamela. Guest session and you leave you guys in the message. You guys and the message. Maphinde ushumayele mngani khoyo. Shumayele ndingalevi igazi. Akuseruvo Saddam Hussein. Lenda kholelwa kuyo umalani. Ile uBhengu kholelwa kuyo. Igazi ngeliva. Umthandazo uyogqiba okokokona inyanga igqibile uthandazo. Kodwa zange uke ulikhankanye igazi. Emthandazweni. Ithini ingxaki awazi ukubaleka kwegazi, the mystery of the blood. Likhulele iBhayibhile. Nikona? Amela, yes. Kwabantu apha. Abaxa bethandisa. Bathi ngegama ngegazi. Uthethe lonto. Athethe lonto. Mvile. Thithi. Kukho abantu abangawaziyo umsebenzi wegazi. Kuba uthini na? Umsebenzi wegazi. Yona into nasemthandazweni alikwazi ukuvela igazi. Kanti umuntu uthe ewile waxa erestore, nithetha ngerestoration, wabuyiselwa ngegazi. Walitheni linqabile igazi emlonyeni wakho. Hallelujah. Njengoba linqabile nje emlonyeni wethu igazi, belinamntana umncinci ufakwe kubhurheni. Amen. Usatana yonke ikwenzayo ebugurheni manixelele akayidalanga ngoba akakwazi udala. Why God, Uthixo is a master copycat.
uhamba nami ndifuna sihambe kuyo lo mcimbi. Imystery yegazi abantu abayazi sebesidla isidlo senkosi. Sithanda ama restoration na. Khawuthi amen. Amen. Manje ubaptizo manzi namanzi. Sithanda restoration. Amela. Ukusindiswa uhlala ixesha elide ungayanga emanzini amaninzi yingozi. Suba sola ke otata abangaphambili ngabo abangasisiyo emanzini amaninzi. Yiba izinyo eliqaqambayo kubo otata. Otata siyacela uvube emanzini. Uvube emanzini. Athi nje manje sezawuphoromoka umcimbi wakho. Uyiveke elandelayo otata. Nikwazi ukuphoromoka. Ngabo badala ngabadala. Otata nikwazi ukuphoromoka. Ndivube emanzini amaninzi. Nemfundiso ngomcimbi wobhaptizo amanzi unzule kakhulu. My God. How do I explain this? Let water baptism. It's part of restoration. Ngoba apha nineyibona lando uYesu athi xa efika kuJohn the Baptist. Yakubona? Uxa efika kuYohn the Baptist athi ndibaptize. Udome ngeke ndibaptize. Apha ndibhizi ndiphethe ubhaptizo lwenkukhu. Wona ndiyakwazi ukuba ngoba mawukhuphuka bathi olwam ubhaptizo lwahlukile lolo kuzalisekisa ukulungisa. Nayibona verse ithi ukulungisa benu ungekabudlula bobafarisi useless. Now in water baptism in that dimension ye-righteousness eyifakayo emntwini. Hawuthi amen. Inantoni? Yantoni? Okay. Njengoba silapha nje sikwizulu lokuqala. Ukwizulu lesibini apho kuhleli amadimoni, Sathana, ntoni apho. Uxa uthandazo wakho uyangqubeka. Ukhona? Hey. Number 2. Uthixo abekweliphi izulu? Kwelesithathu. Jonga ke. Xa uswe emanzini amaninzi. Uthi uswe emanzini amaninzi. Kube kwamazulu avulwayo. Uxesha lide ekuhamba usindisiwe usiye ezulwini but living under closed heavens. Niyabona? Yes, theologians with a Baptistic theology which reduces sacraments esidlo senkosi no baptism ngamanzi to kuba umfanekiso. Lento soba Bible school uyesu ubunke apha unezembe eBible school uyofuna umphini. Ubuye eBible school uphethe umphini izembe lishekile. Baptize. Aqala ukufaka abantu emanzini. Sitshela ngokuya kwezinto mama. Le nto sibaptize abantu emanzini ibe ngathi sifaka inkomo edipini. Ule nkonzo xa kubaptizwa abantu bebethi abantu bengamamkela ngumoya ingcwele livule izulu. Bahlelwa ngumoya ingcwele. Axa iphuma emanzini sefunulwa lo mntu ngoku. Ngoba wonganyelwe izulu. Xa ndiyisimbolo futhi yena abantu songanyelwa nami ndikholelwa kuso. Kodwa sibekhona izinto akholelwa kuso endingakholelwa kuso ndimhloniphe.
naye endikholelwa kuzo funeka ndihloniphe. Athi amen. Ndithi eno the nathatha ubheka uzobhaptiza waxesha ngena ngasilo sawufaka amanzi bathi bawo sawubhaptiza abantu bakho. Ngoko ke asinaphazamisana nokujubalala amasele nengwenya iza zonke into zasesemanzini onomkalo bonke mabapha. Ndanga bakhona bangifumana uThixo ngenye indlela. Khawuthi amen. Ndithi water baptism kuvuleka ntoni? Wena xa ungayazi loo nto abantu baye bathinjwe ngenxangazi. Uya unga-expectanga nix. I must end it. Uvela ungena kwenkomo engena phi? Kawufunda Luke 3 verse 21. uJob uYesu wenza njani yena xa engene ubhaptizo kuYohana? Luke 3:21. Verse 21. Yes. Kaloku kwathi ekubeni bebhaptiziwe abantu bonke. Ebhaptiziwe naye uYesu. Yes. Ethandaza nokuthandaza. Okabhaptizwa uyathandaza. Wazi ba iministry le ndingena kuyo. Mandingaphumukani ne-benefits zayo. Sendingene kuyo. Angena kuyo phakathi akwavuleka nje amazulu. Wathetha uThixo. Wam-announce. Njengokulapha nje ne-destiny onayo. Izizwe zilinde wena. Apha eSouth Africa silinde wena. Kodwa ingxaki ngeke ispirits zonke ndawo zikurecognize unga-announcewanga. Sawuvala sifika. Ansidala. Hlala lapha wena. Ube ngathi ufuna ukukhuphuka nasemsebenzini ngoba uyazi uSathane uke kwakhuphuka wena ubukumkani bukaThixo buyanda. Athi uyaphi wena hlala lapha. Kanti uThixo ufanele bakwa-announce. Athi lo unyana wami wentanga. Uthi uhamba nje u-announce kuThixo. Khawuthi amen. Uqhube xa uYesu Matthew 17. Come amen. Matthew 17. Kwi-walk yakho noThixo uThixo akutshintshe ube kumila kumbi. Ongeze ngoku angathi lo ngunyana wami oyintanga athi mveni yena. Xa uhamba noba uzobola nabantu ababini awunawo nengxaki nalapha pulpit. Uyayazi uba ungathibana umntu oyi-one nje announce. And into endithethwayo kuthiwa mandiviwe. Noba uyaplanwa uyashumayela ezintombini koomama kwi-youth emandleni uya ngaphambili with humility ngentobeko kodwa phezu kwakho uthi ndinento endiyivayo ethi mveni yena. Hear ye anointing. Sezinto ke ezo esithi kaze sisingaunderstand. Ukwazi ukurespond. Abadala basaxolela. Omthendele ngoba wangadliwa after 6 months. Kodwa thina sokutya after a year basukwazi ubaleka.
Makoti bentata. Usimusile. Bavela uprofeta bakhe. Hey, athi uThixo zinto uThixo. Hey, amsebenzi Makoti uThixo. Ethubeni. Yabizwa kwabo. Abantu biye maka basosempe. Uthi nomkhazelo esikini. Yavala umprofeti. Kodwa ukhazelela bani? Dayikhona nje. Angathi ixesha lokutho akafiki. Malibele nami. Danami. Ethubeni wafumana isimemo. Sokushumayela. Indawo ngendawo. Uthi tata ndifumane isimemo. Funeka thina nendibana umfundisi. Malunga nezi simemo. Ndithini ndicebisa. Ndithi ndibana umfundisi. Kodwa nathi ngoku. Ezo simemo ngicela ungazamkeli zonke. Ngoba into ozayiyela wena umfundisi. Uzawuthatha umfundisi uthi tata umfundisi ngicela umbaptize. Manzi amanzi. So uzamkela izimemo akho. Ungakhambi emanzi amanzi. Uzaxa umdlakazi usathana. Athi akaka announce. Zakwenza. Bana apha. Umtshaka kweli. Udibana usihlwa ebesinzini. Usixhomile. Usangadlala. Njengoba sidlala nge-truth amazwi namaqiniso anje yena was straight umbuso bakho. Kanithi amen. Wo usawusebenzisa odada abadala bexolelanisa abantu ababili abaxabana utata nomama basindisiwe. Hey, yabona ukuthoba umfazi nawe kaloku ndoda. Mina xa ndifika ndizabuzwa niyile nemanzi namanisi. Andilungise loo ndawo kahle. Uba uzunceda uba upipe xa igabukile ndibe ndibhizi ndikhida nopipe benza abantu ovalidate. Amen. One conclusion. Together. Can it pay 15 minutes? Late. Kwizinto zethu ezaziwa ngabomnyama thina esingazazi. Nakwenzela umzekelo wegazi ukubaluleka kwayo. Mandikwenzela umzekelo. Xa uye egqirheni unengxaki liyakuxelela le ngxaki hayi ncumele. Funa ukuxela ikwizinga legazi letyiphu le. Uthi wayixhela ityiphu lo uthi kuthiwa utide. Nyamba nam. Kufika omnye umntu kwawegqirha liyi-one elingxaki. Fala ibhokhwe. Inkulwana kunaleya lo befike apho. Ifanele ibhokhwe. Athi awuxhela ibhokhwe. Kuthide. Bana uzakha ikho lo. Bexela ikho. Ngoba uSathane organized. Unqandela amadimoni bethithiselisa abantu. Ukwenzela baze bakholwe kule nto yamasiko. Khalithi dena ngakuyelelana. Ngoba yanjongo sifuna bemke kuThixo bakhole emasiko. Kufika omnye umntu. Xa ifika eyakuma hayi inkomo. Xhela inkomo. Idol? Go. Acha ngixhela inkomo. Chokuthi nje. Kufika omnye umntu. Awufika lo mntu kude kuye. Wena enkulu engqubeka.
Qala ngebhokhwe. Xa ubhokhisa amathambo la ndisana ngoma. Kutsho uthi de. Ngoba igazi speaks. Yathetha. Ithi iBhayibhile yakho ubomi busegazini. Uyabathetha ukuthi nxa ubomi busegazini. Umphefumlo wephilayo usegazini. Yona lento kwi-New Testament uyofunda kusenzo chapter 15. No kwi-New Testament believers athi andikho phansi komthetho mna ndiphansi kobaba. Wathi kuthiwo njalo kodwa hayi mawafa kumthetho majuda kodwa into ezifeleyo nekwitsho bangayithi ngoba ubomi busegazini. Akuthi kuwa kwi-New Testament uyeke ubomi basegazini. Can you amen? Amen. Uhlebele into obuyazi cha ungayazi. Xa ke kwaphi inkosi kwafa abantu kulondawo kulondla. Iyathanda inkosi landla. Uthe igazi liyathetha. Ayingxaki yakho xa ithetha sekugidisele ngixesha. Elomuntu uthetha impilo ezile. Noba la driver wabhubha kunye nabo kodwa lithi asifuni impilo ezile. Wonke imoto ezilapha. Inye into engastopa lapho uxa ibandla linokwazi imfihlelo yegazi lingaqali uyisebenzisa kusasport aqala ukusebenzisa kuye awusebenzise ifamily yakhe egayiso alisebenzise into esibulalayo kufuna sifundise ube ranks in the spirit. Ungayenzi into engekho rank yakho. Kwelama uzawufa phambi kwexesha. Simncoma phezulu. uPawulos ufuna ushumela ndawo ethile walelwa ngumoya ongcwele. Wala hayi ngabekenda nathi walelwa futhi kwakuthini. Bada nansi indoda ikhwela eMacedonia, abheka eMacedonia. Uyifuna indawo khaba ngayo. Na uAdam igazi lakhe ku-deputy God. Ukuwa kwakhe uwe ixabiso legazi lakhe kule ndawo akuyo lingaphansi le uneli wayekulo. Nembona? Ngoku xa kufuneka elandiwe umuntu owileyo ufuneka alandwe ngegazi elikwi-level ka-Adam engekanga. Uzawucholwa waphi? Hayi ndiyabuza. Uzawucholwa. Wanyanzeleka uThixo athi abe ngumuntu. Yiyo le nto ngoAdam wesibili. Ukwenzela uba ibe nguThixo luzazi ufa babe nexesha. I wish bendikhona apha epaskeni yam. Ndake ndilungise izinto endizishumayela. Xa into endinxaniwe. Wena nxama ngamanyani. Wayengumuntu uYesu Kristu. Zonke impawu zokuThixo afuneka suspende. Yilaa nto kuthiwa wayihlubi. Wayesiva kabuhlungu. Xa wayenxaniwe inxanela amanzi ngophe kakhulu. Uthe ngophela ntoni? UAdam wesibili uzothenga uAdam wokuqala onguloyileyo. Baxasele ekuthenga okwesibini ukubuyisela kwiposition yoba nguDeputy God. Xa uthandaza ubona isimo esi asibonakalisi uba ndinguDeputy God. Yebo! Ndithengiwe ngegazi. Beka Yesu. Anivumi ndibe sidala. Lithi ndinguDeputy God. Ndingumfanekiso kaThixo. Uzogula ngokundesa. Uthi uDeputy God abenje. In the voice of the blood.
uswami usifundele befuna nifunde le nto apha eBhayibhileni yaphakathi kose ithi iBhayibheli xa ithetha kwincwadi yamaHebrew 12 verse 22 ya 24 phaya ezulwini kuthiwa xa usindiswa usuke wafika awuzufika sowufikile uphaya ngoku manje ixesha beveli ndithi uphi uphaya njengomane uphupha uhamba phakathi kwezitrato zegolide nje uphaya awuvisitanga uvula la nje ikhethi yamehlo kamoya uzibona uba awukho apha uthi uPaul Ephesians 2:6 we are seated with Christ in the heavenly places and around us there's an innumerable company of angels. Kungelo sesinabale asinasikhoza ngoba ngokweremp sisigedla kwazi zona iBhayibheli xa ithetha zii-ministering spirits ziyalungiselela silungisela thina kodwa xa ibiza thina ithi his ministers khona thina we are flames of fire singamadanga nje ungena kwakho ungena ithanga nje ulele thanga nje ibandla lingabikho restored ukungazi. 1 awumazi uThixo. 2 awuzazi ngubani. Deputy God seated with Christ in the heavenly places. Inyama lezo ungazi kuphi uhleli phansi nezixhobo zakho zonke zipha mamela kule ndawo uhleli kuyo kuthiwa ufike kwindawo yofefogazi elithethayo ngosithethayo liphambi kukaThixo liyathetha lithetha ngalo ndilapho laphalala ukuzathengwe lo anababunqwalo ethetha le kodwa yena athethe ilanguage iphambene negazi athi uyabonakala uba mna ndadalelwa ukudlula kwezintlupheko nezingxaki lifrustrated igazi ithetha phambi koThixo. Hebrews 12:24 liyathetha igazi. Count amen. 35 minutes ago. Balila abasili bayafuya abangasili balilela ntoni apha nathi thathu sokuwakhaya xa befika kusakhiwa le tempile umuntu eziyi5 ezazingekho kule tempile yesibili ezazikhona kule kaSolomon nathi into abanilisayo siyayibona siyenza ibingelelo yonke iprogram yaqhuba kakuhle kodwa kukwinto ezingekhoyo ebezikhona kweyokuqala itempile eyokuqala the ark of the covenant ityeya kaThixo emele ubukho bukaThixo ukwenza basamkhonyeli azikhonyele ngokwakhe odagoni abathunyelwa kuThixo enkonzo kuSathane abanqumle ngalo nemilenze abanqumile imiqala okwakhe singakhoni sithi utsalaza ngoba ipresence kaThixo Jesus ile Kristu aphenduka edawa ndamkhonza uThixo bafana abasenzi kodwa yakhe ayikho xa akhe hande washiya yabashiya takudu Baba mathandaza ukuthi abafumana abantu afathatha suitcase afaka umuntu ngathi ushumana waqhubeka shumayo waqhubeka wahluthi abantu afanele ukuthi fire baptism yani Igual a otro pero hay que ir super. Tengo un simba. Ya baca abad di bawah apa? Kalau baca sana page.
eJapan 1956 kwindawo Chesterfield ngoku eMkhumbane. Wathi umkhonzo nakhona wehla umlilo literal from heaven. Obutana ubhekwe indoda umlilo. A man of fire. Njengo Elijah oyindoda umlilo. Ngeke ukwazi ukubonakala ukusebenza kukaThixo indoda umlilo ngoThixo ingakhange ubonakalise umlilo wayo. Jesus Christ. Wehla umlilo eMkhumbane. Wacha nena xa usiyapha utwakanda ubambile ingcana namhlanje. uThixo wayebetha ngomlilo wakhe crime yaphela nya wa-announce u-HF Verwoerd oyephethe ngelo xesha uvele futha globally wathi there's a man that needs to be supported. He's a man from God. Umgcinelwe njani uba man of God by fire? Oh yes. Nameliya esitsho eqethunywe abantu abayi-51 bethunywe ku-Eliya ukuba mabazombiza ufuna ikumkani epalace. Ngicela mamela. Xa bemcela uba indimi presidential invitation. Bathi bembiza esigabeni kuthiwa man of God. Ngela xesha lo not labani nawe a man of God. Fana le nto simane sikhana amagama into impostile. Hey, vamos. Sethi ana chamaka impostile. In man of God, hey, was somebody else. But in man of God, we are full of palace. Intilando, if I am a man of God, let fire come down from heaven and consume you. Sinithi lasizibayo sikholwa ngoba le dimension yomlilo asiyazi kaThixo. Sithi sifuna ngabashumayeli phakathi kwethu abathi asifuna umlilo apha ufuna ntoni? Xa ungafuna umlilo ufuna ntoni? Usendaweni erongo. Masiku-escorte ubheke e-Anglican Church. Uzawufitha kakuhle church. Apha sifuna umlilo apha. Hawuthi amen. Ungangifika kubi igqibhe church ngiyashumayela nalo. Isibizelo ezandla kusakhona xa ngipulisa ngizoshumayela. Waneza umnyango ngeke. Hawuthi amen wena. Amen. Ube likholwa elinantoni? Umlilo. Yena into esibini eyikhona apha. Unathembile uqala. Yaqala kwaBhabheli yacaphukisa uKhayini yinuba athi awubekwa wakunikela uThixo umlilo wakhe udle okaBhabheli ungawudli owakuKhayini wabadliwa ngumlilo kaThixo. Thixo wami wabadliwa ngumlilo kaThixo. Akubamba uThixo akugqibe akushwamanise kuwethu uyenza intando yakhe sokungasafuni uyenza intando yakhe se abantu bemelene nawe kodwa ukhoba waseNtando kaThixo okudliwe ngumlilo kaThixo. Must restore back. Oh yes. Must restore umlilo. Ndiyavala ngoku umfundisi uJoseph Themba Damosi nyamaza kuye umfundisi uIsmail Berger baqhubela umfundisi Bheki bathi besemsini bengabahlala wathi enkonsweni leo bawuqale bathi igramophone xa sesekhuzweni bakhona siyitshitsayo besendlini dabhentwalana ngesisu wakhazula ngezibini. What? Ayabikho itoliki. Ngoba iBhayibheli ithi kukwinhlobo zemini. Ayile yami itshoyile yakho. Inhlobo. Kukhweza ukutolikwa, kwezinatolikwayo. What? Bathi babona utata Mbusi utata Berger esengafa
ushukuma ikhabhathi nekomitshi. Ezinto sibhale eBhayibhelini u-Acts 4 ukuthi abantu behlangene indlu yazanyazanyiswa. Khupha i-theological seminary from your mind. Ezawuthi that was figurative, symbolic. Yayinyani yazanyazanyiswa la. Neseko zejele kabazazanyazanyiswa. Avule kanjani amatango ejele kungazanyazanyiswa. Okanye na avuleka figurative. Hayi. Inkonzo yamani nomxube wembewu. Inembewu kamoya iphinde ibe nenye imbewu elogical. Sebenzisa. Into zikamoya. Awayengqondo ifike inexhe sinye nyathi. Shumi komithi bahlala. Badehle. Ethandaza. Loba ubeke phansi apha yakho. Bavele evumlelo apha emsibeni. Bayabona umlilo uzasubulana. Babaleka bonga ukuthi enyanga babaleka batsiba ngefestile. Abayitho. Ohlala phandle. Babaleka umlilo. Abazange babuye ngaphakathi. Boye ungena. Ba uyafika endini. Xa bengena mama semnyama utabheka Themba sothathu utambuza. Ngena bangena asemnyama. Benbaleka ngone sona. Bachaza. Yaphinde imali uthi. Angakubheka ngomlilo akakho. Kodwa uThixo wakhe ongumuntu odlala. And what promise? Second is the first concern ngazo uba uyakwazi uku-activate thandazelo wakho iminqophiso uThixo ayenzileyo nomuntu wakhe kule house kuyo. Amen. Abaleka. Ngeke tabeni bisa ngokufundisa uzababeka izandla uzabaphatha. Umfundisi uBerge. Wathi andifuni waxaza ufika uzabeka isandla kuyona. Yabona imile lo yenza. Bathi bahlala tabeni ubeka abantu. Xa igqiba. Ngoba solela uThixo. Solela ayithu uThixo babengazi. Solela ayithu. Solela ngokuqala. Xa ethi uyafika kumasango ezulu. Kodwa uzungena. Qala uyocela uxolo ebandleni. Ukuba ubonakalise ungamhloniphi umkhonzo wakho. Ngalami. Yini ufuna sifundise la? Umthandazo ukuguquka, prayer of repentance. Izono ezingavunywanga azicika. Sokulala uye hours of the night nezono ezingavunywanga. Ngoba sesakudala sesigibele kwa yena. Akangena esibini. Ngoba wathi. Zawuthi ngembu. Ngomboxexo. Babuya, bayafuka esibhedlela. Bazophila. Bona nisenibona musenehlwelini. Azocela uxolo bandla. Cela uxolo ngokudela lo muntu wathi. Ezobeka izandla. Xa ifika kundenzelana. Kodwa ngicela ucacise into. Namuntu masengicacisa ba. Kwakutheni sebenzelana. Ndathi xa kuphuma inkonzo. Ulandla ehlala kuyo eGoli. Ndafika ndadala ngicela uxolo. Ngoba ngingavumi ukubeka isandla. Andifuni impartition yakho. Ndifuna le ndikuwe. Wathi uTata uBhengu, uyayifuna? Wathi uyayifuna. Uvacana uTata uBhengu. Thike nicinge mna ukuthi xa abantu ufuna le nketsheketsha landilayo. Ndingathini mna? Wena ungathini? Adama ndifuna ufana nawe.
uzudibana uxakiwe lokuzawuthini kodwa nangaxabanga ngoba wayesazi imfihlelo esithini. Uyayifuna uvala umnyango, awuthi uvala umnyango ukusuka ngo-3 emva kwemini 3 p.m. wathandaza 6 p.m. after 3 hours usathandaza utata uBheki non-stop 7 uyathandaza 8 uyathandaza uthi umfundisi uBheke ngabo maxesha o7 8 nangasazazi noba ndiphi kodwa nangasekho abemdlaleni lo mthandazo wexesha. Kanjani? Thina abantwana bakhe sisezirhawuzele besibene alethi xa kuthandazwa sifuze bani? Sekuku-devotions kube ngumthandazo wasekuseni ubone uba abantu bangxamelisa sifuna izwi siwathandaza. Babethu 12 ebusuku beqale ngo-3 non-stop. Kuthe ngo-3 ekuseni after 12 hours ethandaza uBheki. Sifuze bani thina? Sithi sesihlangene mhlawumbe sithi singomama kwasikosi sifuna ubuso benkosi bawubheka 10 minutes sekumuntu oselenwa inhloko uba nje siyeke nini lento senzayo. 3 a.m. wagcwala umlilo kule ndlu akuyo utata uBheki wamtshisa umfundisi uBheka. Utha kwakhe waze benza ufama uzathi lena hayi bengazufa kukwi-levels apha kuThixo xa ungekho ready for zona ungafa. Yeyona nto esithuthike kuMoses mangasondeli kwantabeni kwamntu ngoba inguye noYoshua babesebekulungiselelwe laa mlilo nalaa presence. Bebeke emva kothi ugcwala umlilo ungambulala sangabe sathethe enye into wavula aqonda emnyango avula umnyango aphuma wahamba adayiyazi uyabulala. Xa efika kwakhe wavula main entrance xa zawungena bedroom emangenyanga umama uBheki umuntu ngumoya ayonqo umoya wamama uBheki uhleli uyabona le ndoda iza nengozi umangenyanga imama biye mama dawufa ukwazola lapha eceleni ngiyela la minyolo. Oh, Jesus. Okay. Ibe ndimo yawe nyoko. Wena ubeka. Esisundelo manje. Esisundelo manje. Umfana wasemthatha usisi-revival ngoku ayikho njalo kaThixo ayizinanto iza nebandla lakhe ukujonge mna uThixo ujonge wena kodwa lokuqala ukuthetha noThixo lasimanyana uthi makehlise umlilo phezu kwakho akuthi usisa ngomso ube ngomnye umuntu ekudle uThixo wakugqiba xa sele kugqibile uThixo noba uyahletywa ufa. Abantu bakubeka amabala ngamabala awufa bakuthuke awuphumukelwa sisimini akudlile uThixo wakugqiba. Ehlise umlilo
thunder. He is a God of lightning. He is a God of fire. Abo bantu uzamesela ngaphambili. Amazulu afike. The heavens are opened. God is ready to release His fire. Lord, I Mandele bo sakata braseke. Linda raka sakata bakase. Libondo bo sekara santa. We decree and declare open heavens. In the name of Jesus. We decree and declare the coming down of the fire of God. Jesus Christ. For his fire. So Puma Apa, you must be conscious of the fire of God in your life. So Gena Endini, Ogana Musiti Gena Gotito, Albroseke Lebo Santero Shika, Tigena Gotito, Isito, Evas the Mablons who are Palomsi, over the Gena Gotino.
with his fire. Oba ufuna abobat. Bafana just as Samson. Wherever they go, touch them. Yes, do it. Do it. Do it. Yeah, he's doing it. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Baba wetu itwele. Chiko wetu na madonge. You are the consuming fire. We welcome you. Nasemsugu. Mlilo. Odayo. Mlilo kaJehova siyakwamkela. In our midst, we welcome you. Thank you for the message. Lord, yebo basikade singena endlini yakho. Sizokudla. But today the message is clear. Masibe ngabafidi. Bagiyokudliwa kobomi. Senze ngokuthanda kwakho. Siyathoba intethiso yakho. Siphakamisa izandla. Sebenza ngokuthanda kwakho. Siyabulela kakhulu. Moya wamandla. Sibulela ngesisitya osithumele kule ndawo ukuthila imfihlelo zakho njengoba wena Thixo urestore ibandla lakho back to the basics.